Luaŋ kɛ kɛ. Mi kiri jiäk bɛ jiäk dɛ bɛ guɛŋ bɛ guɛŋ bɛ moc kɛ yi thal ilacdɛ ya luäŋ cɔɔr jɛ. Luäŋ in te ni thi̱n mɛn tädɛ. Mi ka jɛ luɛŋ ɛ nyir in gɔw kä ba jɛ luɛŋ ɛ wuni. Thar kä pi̱i̱ kuti kɔn ba kä tuɔm kä rip mi ciw ciw. Guamä tɔt ŋɛɛr ni ciëndu wi̱i̱ kɛ kɛn a thil yi la ci luny jɔw nuŋ kɛ ni thunduk. Ɛn wee yia thuɔ̱k cia ya iŋa̱c ma ruac. Cabab ni cär kɛ ni kɛ det cär ni kɛ ɣɔk. La kua go̱rä kɛ can bi kulɔ li̱w ci bi kuën ciek ci man bi ŋa̱c ci gua̱n bi ŋa̱c pee ko wä nɛnɛ bɛ wä li̱w kɔɔru. Yɛn kua̱r bia cabab ni bia kä ka̱p bia kä ka̱p bia kä ka̱p. Kua̱r ɛn ci li̱w mɛn kua̱r ɛn te tekɛ thilɛ mi ca lat ɛ kɛn. Thilɛ mi ci a lat. Cuɔyɛ mɛ ɛ cuɔy mi dee thuɔ̱k na wal kä ci mɔ cuɔy mi dee nɛy bi jiɛk kɔn. Biɛ ku jiɛk biɛ jiɛk kuɔr rɔ diɛn an ba jiɔ ji̱n wer guamɛ. A bi thuɔ̱k. An min kɔ believe ni ɛ kua believe kɛ rɛ yieyni kä ɛn ɔ bä ti wä nan. Ba dä bɛ cɛnɛ kɛ guamɛ. Mɛ ya bi dä ba an kuarɛ kɔn ti kä jiɔ ba kä jakä an tini. Mɛ ya jiɛk kelɛ ba tuɔm bi wä bi dhot yä. Kɛ biaŋ guic dɔ̱ŋ biaŋ nyiɛɛr kɛ yio̱w ti kɔn in bia jiɛk kä kiɔr kɛ yio̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yio̱w dhɔaarun kɛ yio̱w ku a yio̱w wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱ndu a yio̱w wecdu. Ciɛ ɣöö bia wä guic ni cabab ni bia kä ka̱pä tekɛ ko̱ri kä te yɛn kɛ ko̱ri kɛ wuduni ta̱a̱ bi benä. Ni Uganda mɛ bi waŋdɛ ben riet ja̱ŋ. Ci ja̱ŋ ko̱r bi luɔ̱ŋ rɔɔdɛ. Ji̱n kuäär mɛ ya ji̱ kuany ciɛŋ a yo̱ wä nɛmɛ jiɛ ci ya wäthkun ciak dee mi them. Go̱r yɛn a gua̱a̱k kuan bäth jaykun ciɛ kä guɛŋ ɛn a yɛn diaal kulɛ bia wä kɛ lany. Tha̱a̱ŋkun wä nä kä Urdun, tha̱a̱ŋkun wä nä kä ni, yɛn diaal bia wä kɛ lany. Bia wä kɛ lany. Ɛn nɛmɛ ba try kä mɛ thek ɛ ba nɛmɛ ba try kä mɛ bi män ɔ ci li̱w. Ko ca bi pal ɔ ji̱ a cu ja bi li̱w, a cu ja bi li̱w kä tekɛ cabam di yɛn ɛ. Cia ri̱t ni kɔ yɛ kɛ nä. Kɛ kɛn i̱ ti kɔn in dee dhɔr dee kul bä lät kɛ yɛn ti kɔn in yɛ dɔɔŋ thil mi cia lat. Kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä tin cual kɛ bi kul jiɛk ɛn cabam ni cual kɛ nä kɛ cual muɔc kɛ nä kɛ ciöt. A rɔ̱dun bi jiɛk ɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä bi ruëë wen män ɛ gaatku. Nyiekun ba kä kuɛn ɛŋa. Kɔa rɔ̱dun wec mi duŋ di̱i̱t bia jɛ kɔa. Dee kul ŋa̱c nɔ nɛnɛ. A bia kɛ dap kä män a dap lɔ̱kɛn, nyier a dap lɔ̱kɛn, kui̱ kɛ lɔ̱ŋ nɛy ti kɔn dap. Kɛ thil ram mi bikɛ peace kä thil kɛ gua̱ndiɛn mi bikɛ thiec kɛ puɔ̱nydu yɛ tedi. Min dee ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ piɛth garä. Ciek ya dhal ɛ mɔrɔth ma käp yɛ wä bɛ wä li̱w piɛth garä ruadɛ. Kɛ biɛ kulɛ naŋ nhial ɛ bɛ kulɛ cop kɛ run te 20. Jɛn ci raan a go̱r kɛ ŋän kä ŋä, a ŋän kä ŋä jay wä ba ŋä ruet ɛ wut ba yɛ ruet ɛ wut ba yɛ ruet ɛ wut. Mɛ ya ruet kä kɛɛl kiɛ kä rɛw kiɛ kä diɔ̱k ya bar kä diɔ̱k. Bi duɔk kɛ ga̱a̱c jɔw bɛ dɔ̱diɛn wä nyɔk ruet, bɛ dɔ̱diɛn wä nyɔk ruet kä cɛ kɛ bi pieth. Kä walɛ biakä bi cɔl a lër ti kɔn a däpä kä kɛn. Palä rɔ̱dun nyuan kɛ wee ma dundit. Dhɔrkun yakä däk när dun yɛn wunɛ cäŋ bialɛ jal kɛ thut thilɛ mi nhɔkä kä yɛ. Ca wee ŋuan ni yɛn dhorikun, dhorikun ma kɛ la Muslim ca i̱ moc kɛ yɔw. A kɛ ja̱ŋ kɛ ri thar a bɛl. Ca i̱ moc kɛ yɔw kɛ lɛ bi thar ja̱ŋ bi kulɛ bɛl ba i̱ kulɛ moc kɛ yɔw. A jɛ riet inan in gɔaa kɛ yɛ. Nuɔrɛ la luath kɛ kɛ liwdɛ. Nuɔrɛ luath kɛ wä män män ja̱a̱n ɛ a latdɛ kɛn. Kä tɔn ɛn täti a luɔc kɛ yɛ kɛn a math luɔc kɛ yɛ kɛn a ma mëë la nuɔr ba mɛr ba jiɔ ji̱n na bi ba yɔ thur. Ba yɔ thur ba yɔ nɛn ba yɔ ŋa̱c wä nuɔr mɛ. Cual kɛ kɔn a kɔn naŋ nath. Kɔ ji̱n wä nuɔr ba ji̱ com ba ji̱ jiɔ wä däk dhɔrun. Bi dhɔrun bi wä ji̱ dä yɛrɛ kɛ pekdɛ a wala ba ji̱ bi tom nyin ku tith cuet. Cär na kuɔr tith nyin kɛ cuet a kä Jubɛ. Juath kun ti kɔn kap yɛ kä tin. Ma ya yi tom. Ba kɔc dä na cuenydu. Ba yi moc kɛ yi thal. Thil wal mi wu tɔy, mi wu tɔy, bi tɔy, bi tɔy. Thil wal. Ba yi bek kɛn jɔ. Ciötkun diaal bi nɛy kɛ la cɔl rɛy pal, bi nɛy pal, bi nɛy pal ba i̱ cɔl bi wä. Ko ci nɛy ti ŋuan ci kɛ nɛy innocent män ti dap. Cia dapdiɛn cia ŋa̱r ŋa̱r. Dap kɛ kɛ gaat ti gööl män cikɛ la very weak kɛ kui̱dun yɛn wuni. Tuayɛ, tuayɛ, tuayɛ. Ɛ than. Sleep. I'm talking. Ŋän nyɛ ruac mi mɛ cä wee guɛc jɛ ciaŋ la gäyɛ ŋä lɔ̱ŋ. Kɔn dhɔran ma guɛc jɛ ɣöö luɔc kɛ yɛn ni ciaŋ, luɔc kɛ yɛn ni ciaŋ bä jɛ jiö canɛ dhɔran da̱a̱. Ɣöö kɛ tuɔrɛ mi nhɔakä jɛ ɣöö banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ ɣöö tuɔrɛ ni. Ɛn ta̱a̱ di kuɛl guic li̱w yɛn. Ɔ kun li̱w kɛ ŋut ɛ kɛɛl thilɛ mi gɔaa. Ja̱ŋ Warap tɔtɔni. Ja̱ŋ Warap ma war kɛnɛ Ja̱ŋ Bor. Tɛkɛ wut kɛl ji̱n wur nan ci ruac bɛ ŋi̱i̱ thuŋ wala. Jɔ̱ ŋäc nyɛ ruac ŋä ruac kɛnɛ mɛ Nathɛr ni bök kɛnɛ mɛ Lɔw ni bök kɛnɛ. Dhɔr ya da. Ji̱n mi ruac jɛ mɔ a dhɔrun ni bä tim. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ wuni bä tim cia wäthkiɛn cia kɛ brainwash. Ci raan a ŋäc kɛ ɣöö yio̱o̱ti ni kɛ yio̱o̱kä. Ŋa̱ ruac jɛ kɛ thoŋ nuɔrä ni tɔ̱ɔ̱kiɛn ni diaal kulɛ te do̱r tɔ̱ɔ̱kiɛn ruac kɛ kɛ thoŋ nuɔrä. Ja̱ŋ Barkazal. Ɔ ar kɛnɛ Ja̱ŋ Buɔɔr. Kɛ tëë ca rɔ̱diɛn tuɔk kɛ kɛn ko̱ri tëë wal. Ɛn jɛn ɛ nɛɛn ɛmɔ alɛ ɛn kɛn ja̱a̱ŋ tin di̱t. Nath ɛ Kuɔl Manyaŋ. Kɛn diaal kɛn dɔɔŋ ja̱a̱ŋ in la bɔrkɛ Ja̱a̱ŋ Council of Elder la cɔal jɛ Ja̱a̱ŋ Council. Ɛ wä nakä ni yɛ ŋäc kua̱r diaal tin ci li̱w kɛn diaal kulu. Ba i̱ mɛr, ba i̱ mɛr, ba i̱ mɛr bi män ɔ ya inä. Mi ciɛ jiäk kɛ nuɔ̱ɔ̱r mi guäth guäth bi go̱r na ɔ jɛ go̱r kɛ, jɛ go̱r kɛ ba nä. Jɛn la dun yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn nuɔ̱ɔ̱ri ci rɔɔdɛ kɔk, ci tharɛ kɔk ŋuanä. Nuɔ̱ɔ̱ri yi rɔɔdɛ kɔk, thil mi bɛ lät kä na. Cɛ wee bi lät kɛ bɛ la bitdɛ til bɛ la bä bɛ wör ba aŋ lɔɔrä bɛ bä ruay. Ga̱a̱ŋ ni kuändɛ ci mɔ kuändɛ ni diaal. Ɛn ɣöö tekɛ cap ti bi li̱w ca ŋa̱c. Ci yɛn a ŋa̱c. Duŋ a biey yɛ dan min cɛ ben nɛy diaal yikɛ wiee kɛn diaal cɛ tut kɛn diaal ya kɛ lo̱k kɛn diaal. A jɛn a kulɛ tek wee a wee bäk ŋuɛn min tuil bi kulɛ wä näk kɛ näk diɛn. Näk kä kä Jubɛ kä bi na näk kä bä tiw. Bɛ kɛ gɛr, bɛ kɛ gɛr, bɛ kɛ gɛr, bɛ nöŋ ni ram mi näk. Mi wee kulɛ wä thuɔ̱k kɛ näk ɛn kuäär ɛmɔ wee wä thuɔ̱k kɛ näk, wee wä thuɔ̱k kɛ näk. Bɛ yo̱ näk. Mi wacɛ wä kac bia ciötdä wäny. Thilɛ kuäär mi bi näk ɛlɔ̱ŋ mi cɛ bi woc wi̱i̱ kɔam, bɛ woc wi̱i̱ kɔam kä bɛ moc kɛ wäl. Li̱wä gak. Ɛn nɛmɛ cɛ mi̱th kɛɛl kɛ kua̱r rɔ̱kiɛn ba i̱ luɛŋ. Ci gɔaa ni ram mi ci la, ci rɔɔdɛ la jakä bi rɔɔdɛ woc rɛy kä Jubɛ woc rɔɔdɛ rɛy yio̱o̱ni. Deri mi̱th kɛ rɛc, deri mi̱th kɛ ley dhɔaar tëë kɔn ila cam ni na kɛ metdan. Ɛn nuɔrɛ ɣöö ya kɛ lo̱, ya kɛ lo̱, cia bi la kiɛrɛ. Ɛn nɛmɛ panan yio̱o̱ni. Panan mi ci na kɔak bi mi̱th kɛ yio̱w. A walɛ bɛ mi̱th kärɛw, bɛ ka̱p kärɛw. Käpä kä kumä, kä käpä kä caap, kä bɛ jiö liŋ aŋä. An cän diɛɛr kɔ ba dit kä liŋ. Cäŋ ka dit kä liŋ ba kä liŋ a jur. Lakin wecdä la wecdä. Ba ɣɔr kɛ ruay, ba ɣɔr kɛ mer, ba ɣɔr kɛ ko̱r, ba ɣɔr kɛ te diaal. Bi ŋa ŋa̱c ni ram mi ci nɛ kɛ li̱w cɛ ta̱a̱ tɛn ɛ yɛ. Bi ŋa̱c ni nuɔr mi wä asli. Bä cuɔ̱ŋ kɛ cio̱, a bi la bä cuɔ̱ŋ kɛ cio̱ kä da̱ŋ rɛw. Cɛ wä riŋ kui̱ mɛ, ɛ ya wä tɛk nuɔr mɛ, tɛk nuɔr mɛ. Min kua lan ni lia̱a̱dun nɛy ti kɔn te Gambɛl, ci lia̱a̱diɛn cɛ dee mɛ thuɔ̱k. Ci lia̱a̱diɛn wi̱i̱ mɛ thuɔ̱k. Pi̱w tɔ̱tɔ̱ ni a nöŋ a Kuoth Nhial, a Kuoth ɛn a nöŋ pi̱w. Lip na ni da̱k ɔ bi da̱k kɛ Ethiopia kɛnɛ Egypt. Kɔ tɛk tha̱a̱ŋ na ti nhak kɛ wä bi ɣɔw da̱k. Ca go̱r ɛ mal. Biɛ jek ram bi ɣɔw da̱k la lat ni mi jiääk kɔ bi na li̱w. Ɛn kä ŋa ma ruacɛ kɔ nuɔrɛ bok kä ruacɛ kɔ kua̱r nuɔrɛ ku kɛ te kä Jubɛ li̱wkɛ ku kɛ te rɛy jua̱a̱ny li̱wkɛ kä cia nyuur guäth kɛl ŋu yia nyuur guäth kɛl bia ruacɛ. Ci cieŋ muɔɔr ci kunä kalath. Ci bi lɛ wi̱c ji̱ kɛ kuäär. Kuɔn a ba ji̱ kɛ kuäär bi ji̱ kɛ kuäär cieŋ muɔɔr yi känä. Bi wä dhɔr ŋa. Biar duun guany, biar duun guany, bi dämuɔr ma bia guany. Liŋ yar tia, amni ni kɛ li̱w dee tɛŋ weni mi. Ɛ ŋän amni kɛ dämuɔr, kɛ nyimuɔr bia guany a jɛ li̱w. Kui̱ lɛ nhɔk wä bi wä tew. Buɔth in bi kulɛ luɔk kä kɔna. Bɛ luɔk kä Jubɛ kɛ märɔth dä kɛɛl. Märɔth in di̱i̱t in bi näk in cäŋ ni wäl a dɛm in muɔc wäl. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱k rööl ti lɛ rööl ti diɛn mi dee wen ɛnɛ ɛ bi rɔɔdɛ nyɔɔn da̱k ɛn jɛn da̱k rööl ta̱a̱ diɛn. Mɛ ca mi riɛm nuɔ̱ɔ̱rä ca mi yio̱w moc in kiɛɛr support. Ci nuɔ̱ɔ̱rä kɔamɛ nɛn panan tɛ kɔn tɛ la kɔakɛ nuɔ̱ɔ̱rä yɛ kɛ nhɔk. Cɛ jiäk ni ɔ bä yua̱a̱t kɛ. Mi ci ɣɔr wei, ci ɣɔr wei ti kɛ kui̱du cɛ dee mi guɔ̱r, dee guɔ̱r ji̱ lɔ̱ŋ. Yɔr thɔŋ. Cɛ dee mi guɔ̱r. An cɛ dee ruac kɛ nɛy ti kɔn in käp kä rɛw bi riŋ kui̱ mɛ kä riŋ kui̱ mɛ ɛ ta̱a̱ kɛ kui̱ dee gölä, a ta̱a̱ kɛ kui̱ dee gölä. Ŋuan na yɔ̱a̱ŋ ti te thi̱n wanɔ. Kɔ dhɔru ni gui̱c lat ni mi jiäk, lat ni mi jiäk. Nakä yɛ kä diaal. Thuɔ̱k kɛ kua̱rkuɔn kä thuɔ̱k kɛ cabamnikuɔn kä nyiekuɔn ŋa̱a̱r kä ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r. Kä nakä cabkuɔn cal kɛ terrorist. Jɛn dee cɔl a terrorist dee ri nhɔk. Ɛn cɔl a terrorist ŋu yɛn ri dɔ mɛ a cɔl a terrorist jɔ yɛ ji̱n terrorist. Bia yɛ lar bia wee terrorist government cɛ wenɛ ɛŋu yɛ ri dɔ. Ɛŋu yɛ jɛ ri dɔ mɛ ca wee tɛn nɛn bia jɔ terrorist government bia yɛ moc kɛ ciöt Salva Kiir. Yɛ lar ma wanɛ. A yɛ duɔr mɛ jiɛ mɛ wa wä tuk kɛ ja̱a̱ŋ ca lar wä tekɛ gɔ̱a̱r te ca gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱r a tɔ̱tɔ̱ni bä yɛ lar ma wanɛ bia tim ni yɛ. Tanɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri te tɔ gɔ̱a̱r te ya kɔc naŋ mëëdan ca wee. Thaŋkiɛn cikɛ jiɛn rɔ̱diɛn kɛ jiɛndiɛn cikɛ cop kä Israel. Ca kɛ naŋ näk kɛn diaal, näk kɛn diaal. Ca kɛ mɛr. Mëë a cop näk kä Juba ca passport ni kɛn diaal ca kɛ woc. Ca go̱o̱rä kɛn ɛ bɛ tekɛ leader kɛ yɛn cia go̱o̱r bia lɛ cuɔ̱ŋ. Nhɔk yɛn ɔ bia cam na duɔth nath. Ɛ jiɛn wun nuɔ̱ɔ̱rä nhɔk ɛn ɔ bɛ lɛ liɛl jäŋä. An nyɛ ruac mi dee la̱t cɛ dee mi nhɔk ba ŋä ya nyɛ jäŋä nɛnɛ kɛn jɛn puɔ̱nydä mɛ nɛnɛ. Dee jiɔ banɛ lat ni kɛɛl ɛ bɛ pa̱a̱r ni kɛɛl ɛ nɛnɛ. Kɛɛl ɛ lɛ ŋuan ɔ liɛwä. Kä wä dee raan dee jɛ pɛl kɛ wei mɛ mɛ weidu. Kä mi rɔɔdu mual kɛ yio̱w nɛ rɛy cikɛ dee luɔ̱ŋ dip. Palä rɔɔdun bia la can tha̱a̱ŋ kuɔn bikɛ la kuël mi yɛ jiɛk ɛn wun wärä kuɔl wee ruac yɛ jɛ. Cäŋ dee moc kɛ ca̱r mi do̱ŋ gɔaa bia jiɛk kuëlä go̱r ni yio̱w ti kualɛ. An mi ruac mi bi män bä li̱w cä duŋ ran yɛ dee mi kuël. Ŋuan ɔ bi lim. Kä dee lim kɛ duɔ̱ɔ̱m a ŋa̱c kɔn nɛmɛ cäŋ dä mɔ in kɛ duɔ̱ɔ̱r mi wee ŋa̱c cɛ i̱ dhal i̱ päl. Cä nyin ku dee cam kɛ cam kual kuɛ cam kual ɔ bä do̱ŋ ran cam kɛ cam kual. Ŋän jɛ rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ ɣöö bä lät kɛ ti jiɛri ŋän cä ka̱c raar ni wal. Lua̱ŋ ɣöö bä lät kä dääm ni wal na kä jalap wä mäni tädɛ. Ku naar diɛn lɛ yak biɛ ku jek wäk na kä Jubɛ kä rik na pek cuëë pek cam. Ko̱r mi kuɔkä ni jɛ thi̱n, kuɔkä ni jɛ thi̱n, kuɔkä ni jɛ thi̱n. Kä kɛ kɛn gaan muɔɔri tin nakä ji̱. Tin ca mɔ yio̱w. Kɔn panani mɛ yaada lɔ̱ŋ kɔr yio̱w ni mɔ tɛmɛ näk kɔ. Ci kɔ näk ni lɔc. Cä dee mi kiɛr kä Jubɛ bi mäni wä ci nuɔr nyuur. Ɛŋu mɔ a kiɛr kä Jubɛ? Kä na kɛnɛ ko̱o̱r kɛnɛ wurä. Gaatkun kɛnɛ rɛy ruɔ̱pni. Kɛnɛ rɛy jiɛɛn. Thilɛ wä ma cɔal a gɔ̱a̱r. Man kuɔn a dap ni wi̱c cärä. Gaat kɛn ni gaat in bi la döth run kɛn ɛ muɔlä te ba yɛ guic kɛn run nuɔri. Ala wä guany ɛn rɔ̱dun nɛmɛ ŋän kä ŋä yaŋ kuany. Ɛn ma yaŋ kuany ɛn thäl pänɛ ci dee wä jiɛn ŋän dee ci dee to̱l raar. Dee to̱l raar kɛ wä ciɛn jɛn raar. Ca yo̱ kuany bi yo̱ la nɛ lat ɛn go̱o̱ri mi go̱o̱ri kɛ Salva Kiir wi̱i̱ a na̱a̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä kɛ bä tiw kärɛ mi jal. Dhɔrun mi kärɛ mi jal. Kuɔr mi jal kɛ pampas ni ciaŋ cäŋ dɔr kä wäär. Kɛ dhɔr mi thiaŋ kɛ ceitan. Pal yɛn nɛ jɛ. Ci raan a go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m bi ka̱a̱c raar kɛ jɛ. Kua̱ri kɔn ya na nɛ kɛn diɛl cɛt. Bikɛ teth kɛn diɛl thilɛ kɛn bi duɔth. Ko̱rɛ dan ɛ ya tɛɛr kɛ jɛ laak cɛ bi la lɔaar. Jiɛc yɛ dan ɛ ci thuɔ̱k tärɛ jɛ laak. Tha̱a̱n ɛ yɛ la disable mani ta̱a̱ dee kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kuɛn tha̱a̱ŋkiɛn duthni piny. Tha̱a̱ŋkiɛn ɛ nak kɛ na jɛ laak. Uganda näk na. A cualä di Egypt. Min lo̱k kɔn. Min lo̱k kɔn naŋ wal kɔn mëëdan kɔn nuɔr la tanɛ kɛ cualä king king. Can nɛ kɛ tɛɛt. Egypt ɛmɔ näk näk na kɛn kä thi̱k yɛn yɛ kä rol yɛ kä rol bɛ kä thop kɔ ŋäc yɛ kuɔriɛn ɛ thäl pä kɛn ɛ Uganda. Mäthdɛ ni Uganda däman näkɛ. Bi Khartoum näkɛ näkdɛ kuɛ ram ɛ näkɛ näkdɛ. Bi kɔn gaŋ ni Kuoth Nhial. Ɛn Kuoth Nhial. Raan la cɔl ni Kuoth cak ɛmɛ Kuoth ɛmɛ Kuoth pi̱i̱ni Kuoth ɣɔaa dɛŋ tääth. Lem ni mi duɔ̱p. Ɛn kumɛ la cam ni riɛm nath. Ɣɔ̱kun kɛ bɛlkun kɛnɛ bɛ cam cɛ thil luaŋ. Raar guamɛ mi̱thɛ na kä la pal kä jɛ a ba pal leny na Jesus. Rɛy roli ka wa̱i̱ni. Kɔ mi ci tekɛ juey bɛ juey du liŋ. Ma tɛm mi bumbum ma ga̱yi bɛ riɛl thi̱n. Cɛ bi cɛ ta̱a̱ kɛ nan tekɛ yɛ guam kä Africa. Lä di kɛ latdu jiäk kä dun dir tek du ma dir yi thop ɛ bi ɛ gɔany bi däm muɔr bi kä thop. Bi ku la kuäär ŋa kä cieŋ muɔr li̱w kɛ ni ciaŋ kuɔny kɛ kɛ caŋ däär kä wäär. Bi nɛ rɔ̱diɛn nyuɔ ben kä live video. Ɛŋu mi dee na ɛ kunhɔ dit kun tɛ kɔn tɛ la kiɛrɛ. Tɛ la kiɛrɛ mɛ dan tɛ la kiɛrɛ dit köri kɛn diaal ca kɛ wee kɛn diaal ɛn tɛ rɛ kɛ dit ja̱a̱n kɛ kɛn tɛn kɛn thin nɔɔk ɛ yɛn ja̱a̱n. Nɔɔk ɛ cɛ nɔɔk. Buɔy diaal bikɛ jiɛ a culkiɛn yakɛ kɔr ni jɔwä. Cɛ thil mi lät kä yɛ. An kä ŋa nɛn Jubɛ ma yɛ dee li̱w. La gan ma kän ŋa ni nyin nuɔrä ma cɔwdɛ ma jaŋ. Kɔ yaŋ pärä nyier a cieŋ ma bäk ni kä biɛl pam dee wal ŋa̱c nɔ biɛl pam lär kɛn. Lar a nuɔrä ni nan bɛ la biɛl pam. An kä ŋa duŋ ma kuan nuɔrä kuakä la moc kɛ lɔc ciɛ maar. Duŋ ma kuac la moc kɛ lɔc. Te ŋuan te dee ka̱m yɛ jaŋ ɛn kärɛw. Ya dee kɔn moc kɛ kɔn. Ya dee dhɔran dee da̱a̱k ci dee gɔaa ni bia li̱w ni ciaŋ. Ɛn kuäär mi ba ka̱m yɛ bɛ wä tɛk kɛ tɛr kɛ yɛ. Ɛ walɛ bi nyin kɛ la luɔlɛ a tuɔm kɛ wäl. Dhän bia wä liŋ ni wä tɛk kɛ juey ti kɔn diaal te ji̱ diaal kɛn diaal yakɛ tuɔm kɛn diaal yakɛ luɛŋ. Lip ran ni thänduk dee mi ba kuɔ̱ny ni jɛ. Ɛ ruɔ̱n bi yo̱o̱ wi̱i̱ a. Wai wai ŋu ŋu wai wai yi ŋu ci mi̱r. Ci rɔ di gɔn pi̱w kɛ pi̱w kɛ pee ɣöö ŋän kä ŋa wa kä meeting bia pi̱w jɛ ya kä nöŋ bia nyarä kɛ car bia nyarä kɛ car. Ci gui jɔn pi̱w nöŋ kɛ ŋa̱diɛn. Gua̱a̱k ɛn ba yɛ moc thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱k ya tom. Cia na ŋɔ̱ŋ ko ba yɛ ruer kɛ taap kä ba yɛ cɔt kɛ taap kä ba yɛ pieth kɛ taap yɛn wuni. Dom mi ku yɛn la dap dee yɛn ŋa̱c yɔ bɛy. An thilɛ ciɛŋ mi dee mi bel kä kɛn kɔ man cik man tekɛ kɛ lan mi di̱i̱t mi latkɛ. Thilɛ ciɛŋ mi dee mi bel. Cäŋ ni ciek kɛl mi dee mi ber kɛ kɛn män lat kɛl lɔŋ. Cia dee wee ka yɛ moc kɛ pɛl, ka yɛ moc kɛ puɔth ɛ mamadu. Ba yɛ thop bɛ wut diɛn. Bɛ ku ga̱a̱y. Guanyɛ rɔ̱dun kɛ Zak, guanyɛ rɔ̱dun kɛ jiɔm. Dhɔr nuɔri ɛ biɛt ɛ lik. Rier nani bä la̱t yɛn ɛ gɔaa. Wut jäŋ mɛtdan ci ruac. Ci yɛn dee mi pär wi̱i̱ tɛn kä Jubɛ. Cɛ näk kɛ bä thok mi ruac. Cɛ la ran ta̱di. Ni diaal Equatorian diaal ba din bi jɔl a li̱w. Do̱r ti thin bi rɔ jɔl a li̱w. Bä tiw. Ni ti kɔn go̱r nɔ ba tin bi li̱w. Bi wä kit gua̱a̱k nan kuɔm kɛ pul ja̱ŋ. Ɛ bɛ li̱w. Pul ja̱ŋ ya mɛt ko bi gatdɛ bɛ tek, bɛ tek kä bɛ tuol. Bɛ kul wee lätdɛ bikɛ li̱w. Ja̱ŋ gɔw kɛ. Ja̱ŋ gɔw la lat kɛ lia̱a̱dan. Ca lat kɛ thok ja̱a̱n. Kä ya lat kɛ jɛn Arabia dil. Kä cia i̱ ciɛɛr yɛn diaal. Kä dhɔr yɛn. Walɛ bi wä jäl a pa̱a̱t pa̱a̱t kɛ tayku. Cɛ lar ɛn ɣöö jiɛn tekɛ pul ja̱ŋ lazim bi thuɔ̱k. Ca la ni nyɔk köök kɛn. Gua̱ndit namba tip. Cɛ li̱w lakin cɛ gɔaa ɣöö nyɔk päl a wee palɛ. Ala ɣän lia̱a̱ kɛ li̱wdɛ tɛk kä yɛ yɛn diaal kä ciɛm bi miɛr. Kɛ kui̱ kuan kɛ lo̱o̱ lätdä. Mi yi to̱ raar dee kän ci rɔ dee lätdä kä. Ɛ bini ay cuɔ ilat li̱w ni di̱tdä. Ɛ bini. Ni cäŋ yi biɛt bi li̱w. Mi ruac bä li̱w bä. Kä la ku ruac ba ŋa̱c. Ci bi pa̱a̱r kɛ ram a bi li̱w ni. Kɛ dualɛ. Kɛ cam jiɛc ma mi̱th na bi li̱w baaŋ lɔrä. Kä thil mi cɛ la̱t kä na. Ruacni a ji̱ ŋa̱c kɛ na. Ɛn nyɛ ruac mɛ ŋän mɛ ta̱a̱ kä UK. Thilɛ wut ma buɔc mi bi ben gä kädä nyɔk cɛn a go̱r. Ca lɔt a kuoc kä buɔc. Cäŋ ni ŋän waran jiäk nɛnɛ ɛ cam jiɛc kuan. Kä buɔc. Ca rol kä dee mi jak kɔ bä lɛ nyä kɛ ruac. Ɛlɔ̱ŋ mi latdä kɛ ji̱. Nuɔ̱ɔ̱ri dee ku la kuany a da̱a̱ dhɔrun. Cia dhɔr lɔ kä wä da̱. Bia wä jiäk kuɛ wä ruacni rɛy juaacni. Cia wä nyɔk kɛ pan gak. Bia wä ruacni thi̱n. Ɛn tädi kalas, ɛn nɛy diaal tädi kɛnɛ thɔl kɛnɛ gui̱kɛ. Kɛ cio̱k kɛl. Kɔc ɣɔn nɛ ba kɔc jiön ni kua̱rkun na̱a̱kɛ, na̱a̱kɛ, na̱a̱kɛ. Wi̱i̱ duɔth ni gua̱a̱ mi luɛk, luɛk, mi luɛk, luɛk, mi luɛk, luɛk. Bikɛ yup ben. Jiɛc mi di̱t jɛn kä pa̱a̱r yɛn. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɔ yɛ la car nhɔk yɛn ni ɣöö ba ŋu lat. Jiɛc mi di̱t jɛn kä pa̱a̱r yɛn kä nyuurä ŋäc jɛ ɛn pul ja̱ŋ. Ɛn pul bɛ wä ni kä ja̱ŋ kiɛ bɛ wä gua̱a̱ bɛ wä thi̱n jiɛc mi di̱t. Bɛ juɔc, bɛ juɔc gua̱a̱, bɛ juɔc ɛ kuɛ wä riŋ ja̱a̱n näk yɛ, kuɛ wä riŋ jalap näk yɛ, kuɛ wä lɛl ɛŋu näk yɛ. Kɔ yɛ run pal nyuan nɛmɛ mä dee a thuk nä mëë. Mä dee yɛn a thuk dee yɛn miɛr. Cɛ yɛ jiäk tɛn yɛn gärä. Pa̱a̱r yɛn bɛ yieth kɛ yɛ kɔ cɛ yɛ ŋäc jɛ tɛk kɛ jiɛ tɛk kɛ tip mä di̱t mä kɛn ɛn mä ya ŋiɛn ɛn gɔaa. Palɛ jiɛ yɛn kasin tɛk kä Jubɛ. Jiɛ yɛn ca ŋi̱i̱c kɛrɛ ŋa̱c ni ciaŋ la deth kɛ jɛ la deth kɛ yɛ ŋa̱c. Yɛn a mi̱th. Ɛ ŋuɛn min tuel i̱ ben. Ɣar min tuel i̱ ben. Ɛ min tuel i̱ ben. Ɣar min tuel a na̱n ɛ kɛn. Thilɛ tek. La ka̱m kɛ ji̱ kuɔ̱ru bia kulɛ nyieny yɛn a jɛ. Ya ben na, ya ben na. A jɛn thuɔ̱k, a jɛn lia̱a̱ŋ la li̱w kɛ kɛn. Wut mi bumbum ba kuany a gua̱a̱k ɛmɔ bɛ te thi̱n, bɛ te thi̱n, bi ku jal a cuäk cuäk. Cɛ rɔ kɔaŋ cɔr a lɛmɛ ya cɔali. Cieŋ ji̱ ciɛn a diaal kulɛ yi thuɔ̱k lia̱a̱ kä jɛ. Kä bä tim. Man ci ruac ni ɛn cɔk cɔk nyin kä diaal a ri̱r a wäl yi thuɔ̱k. Te di bi nuɔr lɔɔdiɛn tɛth ɛ gɔaa nɔ yɛ li̱w kɔ yɛ naan ɛ gɔaa nɔ. Ciɛ ŋä jɛ ya wäth kun ɛ kä moc lak bathu kuɛ la wä kuɔr mi ci mi̱r. Ba jɛ lɔ yuɔth, ba jɛ lɔ yuɔth kɛ la bɛ dhöt yɛ bɛ jiɛn bɛ wä gua̱a̱ wee thi̱n. Ɛn ci mamanikun cikɛ dee mi blame. Kɛ gurikun. Kɛ a yɛ wut mi ca peace. Ɛ wut. Pɛl la kui̱ yɛ lɔŋ. Ram mi a i̱ peace amuɔɔr. Ciekɛ amni. Bɛ jiɔ lɛlɛ nɛ kä cuɔ lɛlɛ nɛ gatdä kä nɛ mɛ tɛn nɛ nɛ kä nɛ mɛ lɛlɛ nɛ kä nɛ mɛ nɛ. Cuɔ mɛ ni lɛlɛ nɛ. Muɔɔr la muɔɔr ni yi puth diaal yɛ dee mi kɔk kä bi wä li̱w. Wan ka̱c mɛ baat gan ti kɛ gan mi jiäk yɛn a buɔy te cak yɛ ga̱a̱ŋ Uganda. Yɛn man Uganda jɔ. Thiɛp, thiɛp ko̱r. Ni wä rik ya akhui. Al-silah al-gaid fi Juba de silah bita Junub kullu. De ma hag Dinka. Okay? Ita gaid tagul Dinka have a bad guns in South Sudan forever. Those guns, they are for South Sudan, okay? It's not for Dinka alone. It's because you guys, you use your brain and you took that power to be against to all the tribe. Because you don't like any tribe. You believe only, you believe yourself. Okay? And Uganda, they are the one who help you. Uganda's people, Uganda soldiers, Uganda government are the one who are bombing us with the chemical bombs. Everybody know, and I cannot be happy with that. I'm not happy because I lost a lot of my relative, okay? So I cannot be your friend. Because Salva Kiir team already paid money to Uganda so that Uganda can go and kill Nuer. So they are killing children and women. We are not happy. Long time ago, we fought for that country, not Dinka. We fought, all of us. Garang de Mabior did not took all those Dinka to go and fight with Arab alone. Okay? All 64 tribe, they fought to get their own country. But the time when we fought and we finished everything, we got our peace. And now you take all the control. You said, "It's our power, our power, Dinka. We only believe for ourselves." And you are using soldiers. You are using South Sudanese. All 64 tribe, you are using them. And Uganda is protecting you. You don't love us, okay? Don't say that you can be leading us every time, leading us with the death. You can't lead us killing us. Dinka is president. Dinka is a minister of finance. Dinka is minister of defense. And you control all this. You said it is ours. That's a lie. Uganda will come and fight for you again. After this, Uganda will fight for you. Will you be fighting with Uganda? Never. Coward. You are very coward. Because you went and paid a lot of money for Nuer to be bombed. Dinka men are coward. You know politics, how to kill your brothers. We are brothers. Why don't you fight for yourself? Yes, you can fight Nuer. Why you went and bring all those equipment for Uganda to come and kill Nuer? Do you think that we can be happy with you guys? We cannot be happy. You don't have any power. Some Nuer and some other tribe, they are helping you to destroy Nuer land. And your land is okay. Nuer are very good. Okay? They are very good people. Nuer cannot even plan to bring helicopter from different country to go and bomb the village or the land of Salva Kiir. Nuer cannot do that. But for you guys, you did it. And you want us to be saying, you want us to be smiling. Smiling for what? And people are dying even now. You brainwash those leaders. Some Nuer, you brainwash them. And that's why they destroy everywhere. Some Dinka children are okay. They are in school. Nuer children, they are just dying outside in the bush, running to different country for help, asking for UN to help them. And yet you want to lead us. It is better for South Sudan to be divided so that you can lead your Dinka and Uganda. You can never be leading us while you are killing us. Where is the problem? You guys, you are very clever. If Dr. Riek Machar is there with you guys in Juba, why are you going to village to call people terrorists and then you are killing civilians? You are just killing civilians in a big brain. And those civilians, they cannot even realize. But as we know that Nuer are finished one by one. And no one want to be a slave. No one want to be slave. All 64 tribe, we love South Sudan. We fought, all of us, we fought for it. Don't say this is Jieng, is Jieng, gan Jieng. It's because you guys, you brainwash those people who are working with you, they are coward. You give them little money, and yet you will kill them. No one will survive. Many leaders of Nuer were killed because of confusion. You confused them. If Salva Kiir loves South Sudan, love Bentiu, Unity State, Salva Kiir never step in Unity State, Bentiu Wilaya al Wahda. Salva Kiir always go to his land, Bahr el Ghazal. And you took all those commanders from Nuer, you divided them, you scattered them, so that you can go to their land and destroy. You used them. Big shame to you guys. Ram a nhɔk jɛn a bi liɛl ja̱a̱nɛ bɛl bɛ cuy kɛ bel yɛlɛ bɛ liɛl ja̱a̱nɛ. Na nak kɛ kua̱r gua̱a̱m ma nak kɛ kua̱r ku nak kɛ Riek Machar thilɛ riɛk. Ci na ku diɛɛr kuɛ kua nak kɛ kuɛ tel thilɛ riɛk. Gua ɛŋu nak kɛ cabɔ. A bikɛ wä ga̱a̱y. Yɛn nuɔri diɛl ya gua̱th diɛl ya kä dak raan a bi jiɛ kon ɔ. A tɛk a mi ci kɔ juɔc kä rɛy juɔc. Ja̱a̱ŋ kä buɔy ko ya Uganda ni ya kä no̱o̱ŋ kɛn ya kä no̱o̱ŋ kɛn. Ca na yɔ bänä kä buɔy. Ca ko̱r remi ter. Lakin ja̱a̱ŋ luaŋ kɛ politik kɛn wä ba inak kɛn. Jɛn a kuɛl a thia̱a̱ŋ kä thi̱ji̱n. Ba inɔŋ dämuɔɔr a jɛn a ba bä jiö bia tɛnɛ. Ba inɔ nuɔɔr bi bi ruac ɛ kɔn a gɔw kɔ run kɛnɛ muɔlä ba wä luɛŋ a kɛn ba wä ŋa̱c thɔŋɔ. An jiök wurä mɛ ci li̱ŋ. South Sudan ɛ la ka̱p kɛ ni kɛ tha̱a̱ yin la ga̱a̱c ni wi̱cdɛm la do̱n bɛ bur kɛ ka̱p kuan. Ca i̱ juɔ̱r mi cam kuän ɛ yɛ nöŋ kɛ wi̱cdɛm. Cia ikɔ gör ba ya ram ci guic ja̱a̱ŋ luɔc kɛ yɛ ɛŋu yia luc ɔ. Luɔc kɛ yɛ ni ciaŋ ni ciaŋ ɛŋu yia luc ɔ. Ko̱r mi yɛn ɛ no̱o̱ŋ kɛ jɛ di̱t no̱o̱ŋ kɛ jɛ di̱t bi rɔ tiec jɔk. Ti rɔ jɔk mi rɔ dukɛ cam mathdiɛn. Kɛn kuni nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn kuɛl guiy in te di wei ba ba̱ny yɛ tha̱a̱ŋ kun bikɛ li̱w gua̱a̱n diaal Libya na li̱w kɛ rɛy yiëri tha̱a̱ŋ na kä ti li̱w kɛ kä thi̱k wi̱i̱ ko̱r na wä ji̱n go̱o̱r mur ka wa̱a̱ baŋ lɔɔr yɛ dhuk in la dhuk kɛ na na ka Africa. Wi̱i̱ ben kɛ ji̱ gua̱a̱mɛ kɛ ler wa i̱ yɛn wi̱i̱ kä thi̱k wi̱i̱ la yɛ ruadu. A yɛn kä thi̱k bi cu biɛt kɛ biɛt wä ji̱n a go̱o̱r mur ka wa̱a̱. Wä nyiäkiɛn kueŋ kɛ bieni jäl na dhɛdhɛt nhialä. Ɛ cieŋ wä yɛ kulɛ wä bɛc kɛ lath yɛ kulɛ wä muɔc ma kär yi muɔc ci bi kuɔn wä go̱o̱r yɛ kɛ go̱o̱r luɔm in di̱t lɛr in di̱t yɛ kam na kä Africa. Jay ma dhuk yɛ. Dhuk ram ma kɛ pek lɔaacdɛ miɛ nhɔ. Ɣöö ben kä Europe kɛ ji̱n bi kä America go̱o̱ri nyam mi duŋ tin mi kɛ thuɔk gɔ̱a̱r kɛ ji̱n go̱o̱ri dɔaŋ go̱o̱ri yio̱kä. Ba i̱ record na gɔaa ba i̱ yuɔr. Kä i̱ cul bi gar muɔɔr i̱ cul kir ruac kɛ jɛn na gɔaa. I̱ kueŋ kä da̱k i̱ bi nyɔn i̱ nyɔw. Go̱o̱ri yɛn gua̱a̱ dhuɔ̱k dhuɔ̱k na kä Africa. Gua̱a̱ cäŋ nɛn ni ciek bi jiö lɛp moc ŋa. A ka̱n jɛ. Ɛ wec dun yɛn wunɛ. An nyɛ ruac nɛ ram mi cä ca jiäk jɛn ɛ nhɔk ŋɔŋ la dual kɛ yɛ ran go̱o̱r dee nyɔ nir nyɔ. Jiɛn wur bɛ guiy bɛ guiy bɛ guiy luɛl ji̱ guiy ji̱ guiy ji̱ go̱o̱r ni ŋaru. Dil mi cɔl na. Tɛkɛ wun ti la yuat kɛ ŋa kɛ kɛ wädä ram wun nyɔ yuɔt kɛ ma. Bä la bakɛ kä video bä i̱ bi kueth tamam bä kɛ wä cok mani ciekdu ko̱r bä tuɔɔk na gɔaa. Tikɛ ciek cuŋ yɔt kä tikɛ mi lomi cuŋ yɔt kä. Cuŋ yɔt kä kɛ wädär pen ŋä niɛn. A muɔc kɛ ni kɛ riɛk muɔc ni kɛ riɛk ɛn te di ja̱ŋ yio̱w yɛ kɛ kual kɛ diaal. Nuɔri kɛnɛ ko̱o̱r ja̱a̱ŋ ɛ kuël kɛ yio̱w na. Nuɔri kɛnɛ li̱th nakɛ närɔ̱diɛn yio̱w ti nyin ti ba ka̱m yɛ. Ja̱a̱ŋ diaal li̱th ɛ kual kɛ yio̱w thil ɛ yio̱w. La̱t diaal tin ci lät ca yio̱wkiɛn tɔ̱ kä bɛŋ ŋam jiö yɛ tɔ̱ kä bɛŋ kä kua̱r tɔ̱ kä ciëëni. Ma kua̱r kɔn in ci wä kä cetani cɛ yio̱w kɛ tɔ̱ kä bɛŋ. A yɛ kuɔr mi wä cetani tɔ̱ wä yio̱w kɛ tha dhaŋä bi wä ŋa̱c na luɔm. I̱ cɛn ta̱a̱ ni kiɛn ɛn kɛn Uganda kɛ Damazin kɛ South Africa jɛn gua̱a̱mɛ bua na wä tueth thi̱n. Thil ɣɔw dee Kuoth Junub kɛɛliw dee cɛ da̱k. Ram mi kac kac a wä tekɛ Kuoth kä Junub. Thil mi cɔal i̱ Kuoth mi guɛckɛ. Kuoth Muhammad thi̱n. Ɛn ɔ kɛnɛ thi̱n kuth yal kɛnɛ thi̱n ni a luaŋ. Riŋ kä wanä kä riŋ kä wanä kä yim wec kɛ luaŋ bɛ riŋ wanä. Mɛt kɛn yɛ. Mɛ nɛy ti ta̱th kɛ yio̱w dollar kɛnɛ thi̱n. Dhɔr i̱ jiɛk a gɔaa. Ji̱n ja̱ŋ mi cɔal i̱ Thiɛp Kiɛɛr. An mɛ ŋän ciek mɛ. An cä dee mɛ bɛl i̱ liɛl rɛy tëk kädu. Jɛ lar ji̱ nɛ gɔaa dee i̱ guɔ̱ɔ̱n piny. Ŋuan a wä dee i̱ moc kɛ lip rɔ dee i̱ thar wi̱i̱ yath rɔadu. South Sudan ɛn an ɛ duundan kɔn diaal cia wun ni nuɔ̱ɔ̱ri bia kɔ la ya. Bia kɛ mɛr bia kɛ moc kɛ yio̱w ti nyin ti ba riɛn kulɛ wä na ba cieŋkiɛn na. Cieŋkun ni cuŋ gaatkun a gɔ̱rä. Gaatkun kɛn gɔwna gaat nuɔ̱ɔ̱rä rɛ jua̱a̱cni. Kɛnɛ cam kɛ thɔ̱l ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ ga̱a̱cni thil kɛ gua̱a̱th. Cia kɛ moc kɛ cio̱ri a wä go̱r kɛn terrorist kä naan a wunikiɛn. Män gaat. Bäkɔ kɛ kɛ riey nhial cal kɛ kɛ terrorist. Nuɔr ma kɛl ɛŋu, nuɔr ma kɛl kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛŋu no̱o̱ŋ na tayara. Ɛŋu ya nyeny run ma ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɔr la nyeny kɛ medan wal kä la nyeny yɛn run. Ɛŋu ya nyeny. Ya. Ja̱a̱ŋ nɛn cieŋ ciek nyieeny kɛ rɔ̱diɛn. Ŋän kɔn nyuma rɛk nyieeny. Cieŋ ciek nyieeny kɛ ɛŋu cia nyieeny run ɔ. No̱ŋ na na Uganda. Mi cia nuɔr no̱ŋ Uganda ŋäc yɛn nhɔakɛ cia kɛ nhɔk. Nuɔri ya kä thum mar wa̱i̱t ɛn jɛn wä bia nuɔr na bia kulɛ rueth. Mi kia nuɔr na cia bi tek. Ko nɔ nuɔr kɛn jaŋ a kɛl yala wi̱i̱ rɔ riɛl. Kua̱r ja̱a̱n ya nuɔ̱ɔ̱ri ya kä kɔ ya kä kɔ ya kä kɔ ya kä kɔ. Ji̱n ma yɛ kɔk ya kɔk ya kɔk bi nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lä nä bi wä ji̱n det la kuäär ci dee mɛ la kuäär. Mëë dan yɛ lar yɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ gat mi car mɛ ya ku yiɛn. Kɔn te ri kua go̱r ba tumä kɛn kɛ wäl ɛn kɛn gat ja̱a̱ŋ ba yɛ wä nä kɛn. Gɔaa. Ɛŋa bi la kuäär? Ɛ Taban Dɛŋ Gai ni bi la kuäär? Ɛ Tut Kɛw ni bi la kuäär? Ɛŋa bi la kuäär? Kɛ tëër kɛ ni ɛ ja̱a̱ŋ ɔ bi nuɔ̱ɔ̱r bikɛ li̱w ba cieŋkiɛn dä. Ŋa bi la kuäär? Ŋa̱r yɛn kɛ ri̱ŋ nath baŋ lɔrä. A kui̱ ŋɔa lɔŋ dɔ̱ŋ ruac guäth yɔ̱ɔ̱n tɔ̱ di buɔc. Di ruac ŋän bä ma yɔm näk. Ruac bä ma yɔm näk, ma yɔm cieŋ kɛn a gaŋ yɛ kuändun. Duŋ ma thil ma yɔm tɔ̱ di yär kia wee ŋɔth näk kɛ mi̱th ga̱ny ni. Cär kɛrɛ ga̱ny cam. Ma thilɛ ɣöö ji̱ ma yɔam ma kuayɛ lɛ protect gua̱a̱n a wal ma cia kä ku bo̱o̱n te riɛn kɛn ba diɛn jɛ lɔ thuɔ̱k kärɔ̱diɛn. Ɛ ga̱ny bä ma yɔm ni bä kɛ wänä ma yɔm ɛn jɛn kulɛ mi̱th kɛ yɛm. Ji̱ ma yɔam ɛ kɛn ɛ mi̱th kɛ yɛm. Dababa ni kiɛn ɛ kɛn ɛ tekä bä tiw. Dababa ni ti kɔn. Nyoŋ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ni kä jalap ci tɔ̱ nyinkun. Duŋ man lɔcdä mɛ ya kulɛ ka̱m ji̱ ma yɔam. Dee kɛ wä wi̱i̱ kɔam. Dee kɛ wi̱i̱ kɔam. Ba guɔ̱ɔ̱r yɛ ni ciaŋ a ca nuɔ̱ɔ̱r yɛ kɛ li̱w. Ji̱ a biɛ yäŋ yakɛ na yäŋ kɛn dee kä min lan cia Nasir yadä. Cia Lɔw cia dä. Cia Pangak cia dä. Yäŋ ni ram kɛl mi cɛ li̱w ni bia wi̱i̱ wi̱i̱ wi̱i̱. Mɛnɛ yɛn wuni ja̱a̱n bia wi̱i̱ cul kun wä kɛ ni rɛy ni rɛy. Mi yɛn ɛn wut jäŋ wak cul wee nyuɔk wee ni rɛy. Tɛm mi lär yɛn a buɔy. Nɛy ti nyin ti tɔ 20. Ca wä kuɔn ɔ 200 ya kɔ kui̱n thi̱n mi nɛy ti li̱w ni walkä. Näk nuɔ̱ɔ̱r mɛ kuɛ tuɔɔk ni kɛ 2013. Kä na̱a̱k kɛ tɛyar ŋäc yɛn a det in ci li̱w kä nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛn in mi duŋ ti ca tuɔɔk ni bia tɛyar ja. Ja tɛyar a dual kä yɛ. A dual kä yɛ. Kuoth cɛ gua̱th diaal yɛ kɛ dee ca. Ca yɛ moc kɛ pɛl yɛn ja̱a̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ moc kɛ ko̱r kɛ hero ni a yɛn a wiaa la wiaa kuany ni kuäär nuɔ̱ɔ̱ri bia jɛ wër guäth ko̱r. Bɛ kulɛ wä li̱w kɛl kɛ dämani. Mi kɛ li̱w kɛ dämani bia thok rɛ moc kɛ lueŋ bɛ li̱w kiɛ ba yɔɔl bɛ nueer. Kua̱ri kɔn diaal kulɛ i̱ yɛ kuäär mi mac dee duɔ̱cnɛ nueer. Ciɛ muɔɔri dee päri kɛ näk baŋ lɔɔrä kɛ dap mi bum bum. Tɔ̱ in bɛy bɛy inan. Kɛ dap in bɛy bɛy inan gar biɛ cɔt. Wa wen in wi̱i̱ wä dap kɛ yamali. Dɔ̱ŋ ba rɔɔdu woc. Ram mi lo̱k nuɔ̱ɔ̱rä, ram mi cay lo̱k ni nuɔ̱ɔ̱rä yɛn lo̱k. Wut kɛ lo̱k nɔ nyɛ ruac mɛ ɣɔɔr kɛ nɛ ti ni ma dhɔrun, dhɔrun cɛn jɛ ni cup dhɔra. Kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal kulɛ tekɛ bä ti yɛ kä da̱k jiöni kun in ja̱ kuay la gaŋ. Kɔc li̱w ni kɛn. Mɛ li̱w na mɛ tɛr na kɛ lia̱a̱ kä Jubɛ. Door to door wakä wä na door to door. Tekɛ lia̱a̱ mi lim lim gölä kä tekɛ gua̱a̱mä jiɛ gölä. Ɔk diaal yakä kual kual yɛn yio̱w kä kual kä kual. Ɔk yio̱w diaal yakä kual kä Jubɛ anɛ diaal mi cuc kä ma. Bɛŋ diaal kulu yakä kual. Bi kuɔr rɔɔdɛ moc kä yɛn ja̱a̱ŋ ya pɛl ya yio̱w kual. Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ a riɛn kam wal liɛm kɛ yio̱w kä yɛ. Ala ya kɛ. Bɛ ci wä li̱w ni wi̱i̱ yio̱w ni wi̱i̱ liɛm. A ba kuany ni kuäär. Wi̱i̱ rɔɔdɛ woc bi tɛth dɔɔr wä li̱w ni kä ma wurä. Nɔŋ nɔ ba bi ŋot ni ma dɛl bi kiw li̱w yɛ ciek. Buri kam front line mi la ŋäc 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 yɛ jal. Cä wä ni kä Uganda jal cä rɔ thil ŋä security. Ŋäc jɔ kam front line. Ay ŋɔm ŋɔm ni yɛl wi̱i̱ rɔ yɛl jök jɔŋ wi̱i̱ rɔ jök. Cikɛ yɛn aslin zatu. Wiaa kɔn ɔ by believe, by believe. Kɔn ja̱ŋ we are believing ourselves. Kuay la tɛr körun ɛ Uganda. Kuay la tɛr körun ɛ do̱r nuɔrä, kuar nuɔrä. Ma ka tɛr kör biɛ na, biɛ yɛn. Wa ŋän kä ŋä canya kɛ ciɛ marä nuɔrä gari. Ba jiɔt näk, näk dee muɔr ma käni ni bɛ näk ɛn ja̱ŋ. Kui̱ lɛ wä nhɔk bɛ kulɛ näk di kä ku to̱raar. Ma yiakä jiɛ mäc tɔ̱tɔ̱n tekɛ kä te cu ja biakä la naŋ ɛ nyɔk. Thopɛ kä na muɔcɛ na muɔcɛ dee muɔr te te dɔɔr muɔckɛ muɔckɛ mäc. Dee muɔr ri kun muɔckɛ kɛ mäc ma ji̱n kuäär ma bum naŋ mäc. Naŋ mäc bi dee muɔr bikɛ muɔc kɛ mäc. Wa ba mäc kulɛ jek kɛ ja̱ŋ. Cɛ kɛ kuäär mi la kapä ni America nan mi ci wä thi̱n. America kulɛ run da̱ŋ dhiec ba kuäär a gɛr. Kulɛ run da̱ŋ dhiec ba kuäär a gɛr. Salva Kiir mɔ ni ɣöö tɛn kɛ pampas ruacɛ kɔn. Jäl ni kɛ pampas ca na moc ca na puɔl kɛn ja̱a̱ŋ mar wa̱i̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w thil ram mi kui̱c ɛ ɣöö Salva Kiir rɔ lap kɛ cow. Mi a ŋa̱c ɣöö yi̱ rok kɛ jiɛ kalath. Nɔŋ Equatoria ci muɔr adädiɛn. Yɛn wärä mi ciɛ go̱r ŋu ciɛ tɛr nɛ kuäär mäcni yɛ dee go̱r ba kuäär mäcni ba ji̱ naŋ. Ma ya kuäär kä go̱r a ja̱ŋ kɛ ku la kuäär. Kuɛ kuäär mäcni kuɛ inaŋ. Ma kɛr kuäär mäcni naŋ naŋ kuäär yɔni. Dee ja̱ŋ la kuäär yɔni, dee ja̱ŋ la kuäär mäcni. An cuɔy.